tres hijos del leñador, la gallinita roja. A mí no me gustaban los cuentos. Yo era pequeño, como vosotros lo sois ahora. Debes ayudarme, no puedo seguir aquí por más tiempo. Venga,
Creo que he sido demasiado duro con ella. Desde que murió vuestra madre, yo no tengo tanta paciencia como ella. ¡Padre! ¡Hermana! ¿Qué ocurre? ¿Qué pasa? ¡Nuestra hermana! ¿Qué pasa? ¡Contesta! Encontré este pañuelo junto al pozo. Creo que ella se ha caído dentro. Tiene una extraña luz. Quizás nunca jamás se irá si es que la sigues tú. Pabi, si el hijo del rey me viera, se enamoraría de mí. Puesto que no queréis contestarme, y vos sois paveras de mi reino, tenéis derecho a hacer lo que yo diga. Sí, majestad. Mañana celebraré un banquete en mi reino y todas las cortes de alrededor pues, estarán con nosotros acompañándonos en este banquete. Y vos, pavera mía, seréis mi acompañante. Efectivamente, mi rey, esta será la mujer de la que esposaré. La verdad es que bajo ese antifaz no puedo admirar su belleza. Yo creo que lleva suelo porque no es tan hermosa. Se ha hecho educada, chica. Seguramente que no quiere que la vean hasta el día de la boda. Pues yo. Sí, pero algo le falta. No sé qué es, pero algo le falta a este pavo. Ser la sal. ¿La sal? Efectivamente. Ay, la sal, la sal.